पोजेशन ले चुके हैं आप? नहीं लिया। ये बार बार तो ये था सर, इनके पास इंटरिम ऑर्डर था जिसमें डिपॉजिट का ऑर्डर था, दे डिफॉल्टेड इन मेकिंग द रीपेमेंट। सेल सर्टिफिकेट देख लें, उसमें लिखा है कि पोजीशन उन्होंने ले लिया है सर। सर तो ठीक सिंबॉलिक है। पोजीशन ली। ताला तोड़ के जो है दे दीजिए, गोडाउन माल समेत चला जाएगा। फिर तो मैं उसके पेमेंट अगर करनी है तो बैंक पे जाके सेटल करिए। सर उसके लिए भी सेटलमेंट करने के लिए तैयार है, क्योंकि सर ये प्रॉपर्टी दो दे हैव ऑक्शन, सेल सर्टिफिकेट इशू हो गया, रजिस्ट्री नहीं होगी बिकॉज खसरा एंट्रीज दैट इज देयर तो आउट, देखेंगे। हाँ दैट इज देयर आउटलुक। Why did you keep your residential house as mortgage if you were in difficulty? कि खाली नहीं करेंगे जी, घर हमारा है, तो गिरवी क्यों रखा था? ना रखते उस समय, ना लेते लोन। लोन लेने के टाइम तो जी जो बोलेंगे दे देंगे, अब जब उनका पैसा वापस लेने की बात है तब घर नहीं चाहिए जी, हमारा रेजिडेंशियल हाउस है। That we are not. बोनाफाइड देखे सर कि 10 लाख रुपए जमा कर दिए सर इन Don't कंप्लायंस। give us any offer. नहीं, आई एम नॉट गिविंग एनी ऑफर, आई एम रिक्वेस्टिंग द बैंक is Approach the so bank. far as the residential house is concerned, I am ready to settle that. You see, the offer should be insofar as the godown is concerned, मैं 2 दिन में 4 दिन में अपना सामान निकाल लूंगा, आप गोडाउन को ले लीजिए, कर लीजिए। Avail the financial discipline from the bank and some interim orders passed by DRT against the proceeding as initiated by the bank for recovery of dues, and certain amount I had paid in compliance of the earlier order. Only a few 1.5 odd lakh rupees left, Your Lordship. Now what had happened, Yes. What has happened? bank has alienated one of the property and only sale certificate has been issued. Not that sir, Auction taken place. यस यस। एक मिनट सर, What remains now? अभी भी वो चीज बता रहा That हूं। is There why are we put them to- two property, one is my residential house of 700 square feet and one is godown of administering 900 square feet. Which one have they sold? गोडाउन सर, लेकिन उसमें भी फ्लॉ है कि उसमें रजिस्ट्री नहीं हुई है, रजिस्ट्री हो भी नहीं सकती, क्योंकि जो रिकॉर्ड है तहसीलदार रिकॉर्ड इज म्यूटेड इन द नेम ऑफ गवर्नमेंट। अनफॉर्चुनेटली आई डोंट नो व्हाई दिस हैज बीन। तो आपने mortgage कैसे सर तो करी? मेरी गुजारिश ये है, आपने mortgage कैसे करी फिर? नहीं सर वो अभी हुआ है, जस्ट नाउ गॉट द खसरा एंट्रीज इन विच स्टेट का आ रहा है, इस कारण से ये 2 साल से रजिस्ट्री भी नहीं करवा पा रहे हैं। जो खरीदी है वो आई नो दैट फेलो, तो सर आई एम रेडी टू डिपॉजिट उसका जो अमाउंट है अलॉन्ग विद इंटरेस्ट, एक आइडेंटिकल ऑर्डर कोर्ट ने किया हुआ है। See, जी this procedure is not permissible under SARFAESI Act, but it is certainly permissible under Order 23 Rule 3 CPC. मानो You approach the bank, you both settle, we have no difficulty. इफ बैंक इज रेडी, वो so far In as between both of you, if you are able to settle, I will there's no definitely difficulty. But if you approach. ask for an order from us, we won't be able to So give far you as that. second property is concerned, which is my possession of, I'm ready to settle that property also. Settle whatever the loan of the bank, you can't say I will settle part of it. सर ये पोजीशन only- पर्सनल है, within 30 days I will approach, और सर वो जो second property है that is residential house which is in my possession of 700 odd square feet, I'm ready to pay. Already I have paid around 10 How lakh much rupees, was the loan amount? 37 odd lakh rupees वो उसमें है। So how much have they recovered from? सर the ये एक प्रॉपर्टी बेच के 14 odd lakh rupees वो रिकवर कर लिए हैं, 10 मैंने जमा भी कर दिए सर, 8.5 लाख रुपए इन कंप्लायंस ऑफ द ऑर्डर पास बाय DRT, एंड प्रायर टू दैट 1.5 lakh rupees. My party is very much here. सर टोटल आउटस्टैंडिंग एज ऑफ नाउ my lord, inclusive of interest, it is around 43,04,564. Sir 14 में After, तो just a जी, minute. जी After appropriation of the sale proceeds and even the deposit which he has made, my lord. Outstanding as per you is 27 lakhs. 27 47 जी नहीं, टोटल इंटरेस्ट भी है सर उसमें मिला, टोटल ड्यूज है, आउटस्टैंडिंग प्लस इंटरेस्ट। आउटस्टैंडिंग योर लॉर्डशिप विल फाइंड हियर डिटेल्स लिखा उसमें, बैलेंस अमाउंट और प्लस, हाँ प्लस दिस अमाउंट हैज टू बी एडेड टुवर्ड इंटरेस्ट। No, how much have you recovered Penalty. from auction of that property? 15 and odd lakhs वो कहाँ adjust किया? वो एडजस्टेड है सर, ये दिस इज द कैलकुलेशन व्हिच माय बैंक हैज प्रोवाइडेड टू मी टुडे इटसेल्फ। दिस इज द अमाउंट, बैलेंस अमाउंट my lord, 27,62,532 and the interest my lord 19,56,000 लिखा ना सर? You say penalty interest becomes a problem. Yes, but they have agreed upon that. And secondly, your lordship may kindly have the order my lord. Firstly, they are having alternative remedy under section 18. Mr. Chaturvedi, जी we have indicated to him, if he Yes. wants an adjudication, he'll have to go to DRT. DRT, they have already wants to- DRT my lord, If because he wants to settle with you, yes. he's That's free what to I- approach the bank for a settlement. that what I have already Go to the bank, asked settle with them, But- pay their amount. If they release it, they release it. certainly your lordship 30 But days before time. us, no relief, go to DRT. Sir,
I go down with that. Then- 30 days time may be granted. My lord, here interest, बोलिए third तो- party interest has been Sir, created. अभी Now बस sales amount पे certificate नहीं आया, has अभी तो मैंने amount पे, sir. थर्ड I'm पार्टी third- इंटरेस्ट already been created. Sales Sir, word there is are that- two property, sir, एक property पे हुआ है. हाँ, invest- वही बता रहा हूँ, insofar as godown is concerned, he is conceding, he says you take it. That's what I. बेच दिया थर्ड My पार्टी lord- को सेल सर्टिफिकेट इशू कर दीजिए. My lord, this is what they are, in fact, this property, so far as this, your lordship may kindly have annexure P1, page number 11. The property described at, property number 2 that has been sold, that too on 28/7/23. And we are supposed to hand over the possession to the auction purchaser, my lord, he is creating hindrance. Every time, yes, Sir, there was इनका an, sales- just a minute, just a minute. Sir, May ये- I- oh, sir. There was an order in. You take possession, you have possession, Lord, possession ले चुके हैं आप. नहीं लिया, ये बार बार तो ये था सर, इनके पास इंटरिम ऑर्डर था जिसमें डिपॉजिट का ऑर्डर था, दे डिफॉल्टेड इन मेकिंग द रीपेमेंट. सेल सर्टिफिकेट देख लें, उसमें लिखा है कि पोजीशन उन्होंने ले लिया है, सर. सर तो ठीक है। सिंबॉलिक पोजीशन ली. No, we will, no, 1 second, Mr. Chaturvedi. We will record a statement, possession is yours. Go and deliver possession. My party is very much. हाँ, तो ताला तोड़ के जो है दे दीजिए. गोडाउन माल समेत चला जाएगा फिर. उसके मैं माल निकाल लूंगा. हाँ, तो वो गोडाउन पे पोजीशन देता है, घर बच जाएगा. सेटलमेंट अगर करनी है तो बैंक पे जाके सेटल करिए. सर उसके लिए भी सेटलमेंट करने के लिए तैयार है, क्योंकि सर ये प्रॉपर्टी दो दे हैव ऑक्शन, सेल सर्टिफिकेट इशू हो गया, रजिस्ट्री नहीं होगी बिकॉज खसरा एंट्रीज. That is their तो outlook. देखेंगे. हाँ. That is their outlook. Ultimately government land has, Sir, in that case they have उसके- committed the fraud, my lord. नहीं, नॉट कमिटेड फ्रॉड सर. Yes, yes. सर You are इन्होंने saying so. करवाई थी सर. अरे नहीं. सर आई एम वेरी सर, अगर ये फ्रॉड की बात करें, सर्च तो इन्होंने करवाई थी ना. देयर ओन बैंक ऑफिसर हैज सर्च दैट प्रॉपर्टी. सर अभी क्या हुआ कि रीनंबरिंग खसरे होते हैं, तो उस कारण से सरकार में दर्ज हो गई सर. एंड अभी खसरे में सर, रिसेंटली खसरे में तो सर्च इन्होंने करवाई है. सर्च में इन्होंने क्या उस समय तो नहीं सर छुट्टी हो गई, अब तो कैसे हो गई? दिस I don't That's what want I'm to saying, my dispute, lord, he sir. has not complied Sir, with the I order. don't want to dispute all those facts. So far as both the one property is concerned, I'm ready to that residential house. Second property में सर ट्रैप कर तो कोशिश तो करे सर. क्या? सर हम जाते हैं, अगर वो जो ऑक्शन परचेजर आता है, इफ ही वांट्स कि सर मुझे मेरा पैसा अलॉन्ग विद एप्रोप्रिएट रेट ऑफ इंटरेस्ट वापस कर दे, क्योंकि सेल 1.5 साल से नहीं हुई है, तो आई एम रेडी टू गिव दैट अमाउंट आल्सो. I'm Not understood your offer. Insofar as godown is concerned, you are saying it's been sold, let them transfer it. but the sale Not for the godown, no? I'm having the recent For the godown or the house? नहीं, गोडाउन हैज गोडाउन तो ऑक्शन कर दिया. जी. आप कह रहे हैं गोडाउन ले जाएं, जिसको देना है दे दें, हम अपना सामान निकाल लेते हैं. That's what you're saying. ये इट्स दूसरा मेरे पास में है मल्टीपल ऑप्शन सर. जो ऑप्शन किया है उन्होंने All प्रॉपर्टी. these options will be before DRT. We had issued notice only on the understanding that you wanted to settle with them. तो आई एम रेडी Beyond that, you know the view that this court has taken. certainly your You lordship. have to go to DRT. Sir, I am ready to settle both the properties. Go to them, request them. We are not going to direct any stay or anything. तो सर वो तो ये The only- बोलते हैं कि सेटल करने के लिए तैयार है, तो अरे हम कैसे बोले, हमारे को भी अथॉरिटी नहीं है सर. It is up to the higher authorities of the Sir, bank. sir. There is a procedure prescribed. तो आई एम अप्रोच ईच एंड एवरी One अथॉरिटी. fine morning they will make request, how I can say. Go to DRT. They have the power to permit whatever relief you want. So far as my residential house is concerned, it's a 700 square feet order. You I'm see, ready to settle. all these arguments and all these pleas, one has to think before keeping the property as mortgaged. Why did you keep your residential house as mortgage if you were in difficulty? कि खाली नहीं करेंगे जी, घर हमारा है. तो गिरवी क्यों रखा था? ना रखते उस समय, ना लेते लोन. लोन लेने के टाइम तो जी जो बोलेंगे दे देंगे. अब जब उनका पैसा वापस देने की बात है, तब घर नहीं चाहिए जी, हमारा रेजिडेंशियल हाउस है. That we are एक not. बोनाफाइड देखें सर कि 10 लाख रुपए जमा कर दिए सर इन Don't कंप्लायंस. give us any offer. नहीं, आई एम नॉट गिविंग एनी ऑफर. आई एम रिक्वेस्टिंग द बैंक. बैंक सर, Approach the so bank. far as the residential house is concerned, I am ready to settle that. You see, the offer should be, insofar as the godown is concerned, मैं 2 दिन में 4 दिन में अपना सामान निकाल लूंगा, आप गोडाउन को ले लीजिए, कर लीजिए. Approach you. That is the only thing, and we'll dispose it off with that understanding, no stay. बताइए ना. नहीं तो आप जाइए DRT में ट्राई करिए. वो already pending है sir ऐसे. ऐसे Against already interim pending order है they have come before your lordship and I am raising the objection that Oh, that's right. This is the order. yes, against the interim order. And the Non-compliance with that DRT order. granted them stay, my lord. But they failed to deposit the amount, they moved up application for extension that was filed after expiration of the period stipulated in the order, my lord, and everything.
Three changes. Sales certificate has been issued, we are supposed to give him Not possession, denying all everything. those things, your lordship. And I'm not And not option denying. is under challenge. Sir, What relief are you seeking from him? I'm just want ki my residential house, I will ready to approach before the DRT. time for the, DRT, we are not My granting lord. stay. because I will lose my residential. I'm ready to hand over the godown portion is concerned. You see, we have consistently held this court in SARFAESI matters will not interfere. Certainly. You want to go to DRT, approach the DRT. Normally, when people come before us, extension of time of DRT order, if no third-party rights are created, we extend it. If third-party rights are created, then we can't help it. Residential house property. DRT, not here. So I Or was the bank. already approached before the DRT, interim Bank. order has been passed. Subsequently, I didn't comply the part portion, only 1.5 lakh rupees. No, sir. for the residential house, was there a protection order? Both. Subject to deposit of how much amount? 10 lakh rupees and I have deposited 8.5 lakh rupees. 6.50 lakhs they have deposited, they defaulted the remaining amount they have not deposited, my lord. And subsequently, they filed application for this extension of time, that too after expiration of time stipulated in the order. वो That मैंने- has come in the order. P5 लगा के रखा है उसमें 8.5 लाख रुपए डिपॉजिट हाँ, तो DRT के ऑर्डर के उसमें बाद 2.5 लाख रुपए जिनने बाद में बात की। उसका कुछ 10 दिन बाद जमा किया. हाँ, So how much have you deposited? I deposited 8.5 lakh rupees after the order of DRT. DRT said 10 lakhs. 10 lakh, 8.5 That was for both the properties. of both the properties. You Six. deposited 8.5. 8.5. सर इसमें मैं थोड़ा क्लियर मैं एक उसमें बता दे रहा हूँ कि मैंने जो 2.5 लाख रुपए है वो जो 2 महीने का समय था उसके 10 दिन बाद मैंने जमा किए थे वो एनेक्सर P5 में मैंने लगा के रखा है सर. in compliance, so far as compliance is concerned, 6.30 up to the cut-off date. No. 8.5. Yes, P5. 2 lakhs has been deposited on 21/3/24. no? Whereas the cut-off date was up to 15/3/24 10 दिन बाद. और उसमें भी इनने कुल मिला के Original date for 10 lakhs? Original that too I have to deposit within a period of 2 months. That order is page number 34, your lordship. ये 3 March 2024. yes, no. So 1 year period is 15 Yes, 2024 तक जमा करने थे सर, जो मैंने 15 दिन का एक मोहलत और अब 1 साल और बढ़ गया. How much more will you deposit? How much is the loan amount? How much is the balance? 47 is the balance. 34 पेज नंबर 34 में देखिए सर ऊपर 43 is balance as per that. नहीं लोन अमाउंट 34 जो 13(2) का नोटिस दिया डिमांड 49 lakhs. सर ये मैं ऊपर पढ़ देता हूँ 34 पेज नंबर पे. हाँ, वो तो हमने उस समय की थोड़ी आउटस्टैंडिंग बताई। नहीं आप उसमें सर, मैं पूरा पढ़ देता हूँ सर, मैं एक में पढ़ देता हूँ. आवेदक पक्षियों से दी जानकारी प्रकाश में अरे ये जो- outstanding Listen, बताई। what हाँ we, देनदारी शेष है. सर ये लोन मान लिया सर. मैं बताऊं what we are going to do is, मालूम insofar as godown is concerned, hand over possession of the godown, they can deal with the godown as they want to. Since residential house has not been auctioned as yet, subject to further orders to be passed by DRT, and on your depositing an enhanced amount now of 15 lakhs. 10 by DRT, 8.5 you deposited, add 5 more to it, the DRT will consider about the house. प्रेजेंस ऑफ Sir, my consent, man, be recorded. Your lordship may kindly, because of the institution is there, my lord, I can't, I have no authority to give consent. Please explain to him, because we want his undertaking to be recorded. नहीं मैंने उनको समझा दिया. आप समझा लो उसको नहीं सर वो अच्छे कर से. दे आप. नहीं सर 6.5 लाख और जमा कराने, गोडाउन का कब्जा देना है. 6.5 लाख रुपए जमा कराना, गोडाउन को कब्जा देना. तो आपका घर ऑक्शन अभी नहीं होगा, वो डीआरटी जो उस पर कार्रवाई करेगा. ठीक है, कब तक जमा कराएंगे और कब तक कब्जा? Possession, पोजेशन नहीं लेंगे. possession नहीं. Possession का They are praying for. नो नो, बोथ थिंग, गोडाउन का कब्जा देना है और 6.5 लाख रुपए और जमा कराने हैं. ठीक. कब दोगे कब्जा गोडाउन का? 30 दिन 30 days सर. फिर इनका अमाउंट बढ़ जाएगा. बैंक की तो घड़ी चल रही है. तो सर फाइनल सेटलमेंट 28/7/23 में ऑप्शन की प्रॉपर्टी सर वो वही तो मैं बता रहा हूँ उसको भी सेटल कर लें, वो रजिस्ट्री नहीं कर अरे भाई सकते. हम थर्ड But that is their outlook. You don't be concerned about it. मैं नॉट वन मोर सबमिशन. गोडाउन में सर उसमें फूड ग्रेन्स है तो 10 days टाइम में भी ग्रांटेड टू We are रिमूव giving time till 15th May मालूम.
to vacate, hand over possession and deposit the money, Mal. failing which the order of DRT comes into force. Mal. Petitioner impugns order dated 20.3.2025, whereby the application of the petitioner seeking extension of time to comply with order dated 15/1/2024 has been dismissed by the DRT. By order dated 15/1/2024, the debts recovery, the petitioner had taken a loan from the respondent bank. The account of the petitioner became non-performing asset. Accordingly, the bank initiated proceedings under the Securitization, etc., full form learners, SARFAESI Act, pursuant to which the symbolic possession of the godown, Properties secured. taken a loan, so petitioner had secured the loan by providing security of a residential house and a godown. Since the account of the petitioner became a non-performing asset, the bank initiated proceedings under the SARFAESI Act and took symbolic possession of the godown. We are informed that the godown has already been, symbolic possession of the godown. Petitioner thereafter approached the Debts Recovery Tribunal